po cichu, po wielkiemu cichu. Idu sobie ku miastu na zwiadu. Grzegorz Turnau jest jedyny w swoim rodzaju. Włączamy fragment utworu i od razu wiemy, że to jest Turnau. Cichosza Grzegorza Turnała to było wielkie objawienie, dlatego że ta piosenka jest tak oryginalna. Tam jest bardzo ładne, idę sobie po cichu. Idę po cichu, więc może być po, no, jeżeli bardzo cicho, to po wielkiemu cichu. I wtedy dopiero okazuje się, jak bardzo ta gramatyka jest dziwna. Idę sobie po wielkiemu cichu, a na ulicy jest cichosza. Ważny jest akcent, nie cichosza, tylko cichosza. Tak wyszło z rytmiki tej melodii. Kraków zawsze tworzył poziom i Turnał jest tego przykładem. Piosenką Cichosza zaistniał natychmiastowo w pejzażu polskiej piosenki słabo dotąd znany młody artysta Grzegorz Turnał. Naprawdę każdemu bym życzyła takiej piosenki na początku swojej drogi. Któregoś wieczoru wpadł mi w ręce krótki wierszyk Michała Zabłockiego. Po cichu, po wielkiemu cichu idu sobie ku miastu na zwiadu. Idu i patrzu, chyba tak, to jest to pierwsze. Na ulicach Cichosza, na chodnikach Cichosza, nie ma Mickiewicza, nie ma Miłosza. Koniec. Więcej tekstu nie było. Wydało mi się, że ten refren jest jakiś taki zabawny, można by to rozwinąć. I dopisałem kolejną zwrotkę. Ciągle to było za krótkie, więc poprosiłem mojego kolegę Michała Zabłockiego, żeby to rozwinął. Grzegorz przy mojej pierwszej bytności w Krakowie zagrał mi to, co miał. Mówi, że ma taki pomysł na refren. No i trzeba by było coś do tego dopisać. No ma pomysł na trzy wersy. No i powiedziałem, dobrze, to niech będą te trzy wersy i dopisałem resztę. I w ten sposób w takich trzech podejściach powstała Cichosza. W rękach, w głowach Cichosza, w ustach, w oczach Cichosza. Nie ma samozwańców i nie ma rokosza. Cichosza, tam Cichosza, brudno i śnieży. Nie ma tekst jest literacko po prostu idealny. Dzisiaj nic bym w nim nie zmieniał, a po pierwszym przesłuchaniu pamiętam, że miałem totalny niesmak takiej piosenki i niezrozumienie w ogóle. Ale to jest jedna z tych piosenek, które mogą wpaść w ucho bez zrozumienia. Natomiast rozsmakować się w niej można dopiero, jak się posłucha jej po raz enty i się zrozumie, o co tam naprawdę chodzi. Nie zapomnę nigdy, jak spotkałam chyba w studiu imienia Lutosławskiego Włodzimierza Korcza, słynnego kompozytora, który tam coś nagrywał, ja tam też po coś poszłam i Włodek podszedł do mnie i mówi, wiesz, ja tak zawsze narzekam na te nowe piosenki, one mi się tak strasznie nie podobają, ale jest jedna, która jest fantastyczna. A ja mówię, niech zgadnę, Cichosza. A on mówi, skąd wiedziałeś? No bo to jest taka piosenka. To jest taka piosenka, która natychmiast wpada w ucho i jest z nami cały czas, bo ona jeszcze w dodatku w ogóle się nie zestarzała. Na ulicach Cichosza, na chodnikach Cichosza, nie ma Mickiewicza i nie ma Miłosza. Tu Cichosza, tam Cichosza, brudno i śnieży. Nie ma kosmonautów i nie ma papieży. Michał Zabłocki jest nie tylko autorem tekstu, ale również autorem pomysłu i realizatorem teledysku, który się bardzo wtedy spodobał, bo to był początek lat 90., 93. rok. Wszyscy się fascynowali nowymi technologiami, kamerami, a Michał zaproponował rzecz wtedy mało oczywistą, mianowicie klasyczną animację, taką jak w Dobranockach przed laty. I powstała postać właśnie tego Cichosza z takim nosem, dziwnego szpiega, który się pojawia na ulicach anonimowego miasta. Telewizja Polska, która puszczała głównie komercję już wtedy, wrzuca coś takiego, taki teledysk rysowany, animowany, coś zupełnie nadzwyczajnego. Teledysk przez swoją inność stał się bardzo popularny i myślę, że w dużym stopniu pomógł i tej piosence, i mnie jako
człowiekowi piszącemu piosenki, śpiewającemu, w jakimś stopniu otworzył mi drzwi do szerszej widowni. Tu cichosza, tam cicho i w ogóle nic nie ma. Wiosna to czy lato, jesień albo zima. Myślę, że sukcesu Cichoszy nikt się nie spodziewał. Oprócz tej piosenki, oprócz tego tekstu, tam są same poważne rzeczy na płycie, poważny w sensie poetyckim, a tutaj taki dowcip bardziej. Nagle pojawia się piosenka, która jest piosenką oryginalną i niezwykle ekscentryczną, bym powiedział, ale bez żadnego wysiłku, bez żadnego prężenia firan, bez specjalnych emocji, tak sobie pstryknięta piosenka. No, chwała za to autorowi tekstu, bo jest to naprawdę finezyjnie napisane bardzo, z tymi zamierzonymi transakcentacjami i tak dalej. A zarazem jest to piosenka niebywale krakowska. Cichosza jest nawet dla tych, którzy nie znają dogłębnie twórczości Grzegorza, takim pewnym pomostem, bo to jest akurat utwór, który, czy mu się to podoba po latach, czy nie, jest jego ikoną. Cichosza, tam cicho i w ogóle nic nie ma, wiosna to czy lato, jesień albo zima. Wybitnie zdolny człowiek, nawet za zdolny, powiedziałbym, na nasze czasy. Bogu dziękować, że tych parę piosenek fantastycznych, które i tekstów, które on wylansował, że to jest. Ja uważam, że to jest polski Sting, bo on ma jeszcze taki rodzaj śpiewania bardzo czysty, bardzo prostym dźwiękiem. Pewnych rzeczy mu zazdroszczę.